Йӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕтӕ исы Джабраил Габибов. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар ацы дӕсныйадӕн снывонд кодта 30 азы. Разамынд дӕтты граждайнаг ӕмӕ арбитражон процессты хайадӕн. Йӕ куысты сӕйрагдӕрыл нымайы рӕстдзинад, йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны ӕрыгон специалисттӕн. Джабраил Габибов йӕ бинонты арӕхдӕр уыны къаммӕ ӕркӕсгӕйӕ. Йӕ равзӕрст дӕсныйад домы фидар хъуыдыйыл хӕст уӕвын, фыдракӕндтимӕ тохы раззагдӕрты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын. Ахӕмтӕ сты прокуроры кусгӕ бонтӕ ныр 37 азӕй фылдӕр. Фыдбылызы бынатмӕ фыццаг хатт куыд атагъд кодта, уый Джабраил Габибов ныр дӕр хорз хъуыды кӕны. Немножко, если честно сказать, растерялся. Там связано было с трупом. И, ну, рядом были более опытные сотрудники милиции, которые помогли сделать осмотр места происшествия. Джабраил Габибов йӕ равзӕрст дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта. Арӕх рӕстдзинад базонын къухы бафты ӕрмӕст прокуратурӕйы руаджы. Уыцы бӕрнондзинад хынцгӕйӕ Джабраил Габибов алы цау дӕр йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райсы. Йӕ уынаффӕимӕ баст вӕййы адӕймаджы хъысмӕт. Хатгай та бахъӕуы егъау фарстатӕ райхалын. Зӕгъӕм, йӕ куысты фӕрцы Дзӕуджыхъӕуы генералон пълан банымадтой мӕнгыл. Афтӕмӕй федералон исбонадмӕ раздӕхт хъӕды фонды 13 гектарӕй фылдӕр. Мы это дело завершили, оно вступило в законную силу. Сейчас мы возвращаем земельные участки лесного фонда уже в порядке арбитражного судопроизводства в собственность Российской Федерации. Леса – это наше богатство, надо беречь, чтобы что-то внукам оставить. Джабраил Габибовы лӕмбынӕг ӕркастмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дӕсгай хъуыддӕгтӕ. Йӕ фарсмӕ та кӕддӕриддӕр раззагдӕр ӕмкусджытӕ. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр цӕттӕ у йӕ зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕнынмӕ. Любить свою профессию и всецело отдаваться этой профессии и постигать азы, тонкости любого права. То есть, чтобы право хорошо каждый сотрудник прокуратуры знал и применял это умение на своей практической деятельности. Алы хъуыддаг дӕр кӕронмӕ бакӕнын, ахӕм у прокуроры сӕйраг нысан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕмӕй рӕстдзинад фӕуӕлахиз уа, уый тыххӕй ӕвӕсмонӕй рахай кӕны тыхтӕ ӕмӕ рӕстӕг дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.